Okey, dah boleh? Nampak. Nampak ya? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita masih dalam tajuk yang sama, iaitu jumlah fi'liyah. Di mana jumlah fi'liyah ni kita akan bahas fa'il. Fa'il ni dia pelaku, ya, fa'il dalam jumlah fi'liyah. Macam mana kita nak mengenali fa'il tersebut dalam jumlah fi'liyah, ya? Fa'il. Fi'il kita dah belajar semua, fi'il madhi, fi'il mudhari, fi'il amr dah lepas semua. Dan sekarang kita masuk kepada kaedah pengenalan kepada fa'il. Ya, maka fa'il kita akan ulang sikit. Fa'il, ciri-ciri fa'il ialah isim marfu' atau baris depan, baris dhammah selepas fi'il maklum. Fi'il maklum tu fi'il yang diketahui. Yang kedua, ia menunjukkan sebagai pelaku. Dia pelaku kepada suatu perbuatan. Ada perbuatan, maka yang melakukan disebut fa'ilun. Lepas tu, fi'il kekal dalam keadaan mufrad. Perbuatan tu dia tetap dalam keadaan bentuknya satu, mufrad satu. Walaupun fa'ilnya ramai. Walaupun pelaku dia ramai. Lebih daripada satu, dua. Maka perbuatan dia tetap satu. Fa'il boleh ramai, tapi perbuatan satu saja. Contohnya, pelajar sekolah makan. Pelajar sekolah tengah makan atau tengah berehat. Jadi pelajar tu, pelaku tu boleh ramai, tapi perbuatan tu satu saja. Itu maksudnya. Itu. Jika fa'il muannas, ciri yang keempat, jika fa'il muannas, fa'il dalam bentuk muannas, ya, maka fi'il akan bertukar menjadi muannas. Kalau pelakunya mudzakkar, dia akan ikut juga menjadi mudzakkar. Ada yang join lagi? Okey. Okey, saya ulang yang keempat. Jika fa'il muannas, pelaku itu muannas, ya, maka fi'il akan ikut menjadi muannas. Contohnya fa'il dia muannas Aisyah atau siapa? Maryam, ya, maka perbuatan dia akan ikut menjadi muannas. Jadi muannas. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Tapi masuk tadi. Okey, dah. Dia atas. Okey. Contohnya Aisyah tengah belajar. Tu. Dalam bahasa Melayu tak ada perbezaan. Belajar dia akan sama dengan untuk lelaki atau perempuan sama. Ya, muannas atau mudzakkar sama untuk bahasa Melayu. Tapi dalam bahasa Arab akan ada perbezaan antara fi'il yang mudzakkar dan fi'il yang muannas. Itu cara untuk mengetahui fa'il, ya. Maka sekarang kita akan masuk contoh yang keempat ini, ya. Fa'il mustatir. Nanti akan ada contoh-contohnya yang keempat tu. Ya, okey. Cirinya itu. Cara mencarinya,
Isim marfu, cari isim marfu selepas fi'il ma'lum. Isim berbaris marfu. Nah, isim rasul, ini contoh yang marfu. Selepas fi'il ma'lum. Fi'il ma'lum itu fi'il yang nampak di sini ya, yang nyata, bukan majhul, bukan apa, atau ja'a. Ya, rasulun. Nyata di sini ya. Nah, yang ini hanya menggunakan dhamir huwa dan hiya saja. Nah, yang kedua, cara yang kedua, cari dhamir yang tersembunyi pada fi'il maklum. Nah, yang ini kita akan banyak contoh. Kita akan masuk contoh yang kedua nih, cari dhamir yang tersembunyi pada fi'il maklum. Ataina. Ataina ini adalah fi'il madhi. Maka di sini kalau kita tengok, adakah dia isim marfu? Tak ada. Dawuda, ya, Dawuda, Sulaimana, Ilman, semua baris atas, semua baris mansub, maka tak boleh kita jadikan dia menjadi fa'ilun. Fa'il ya, kita tak boleh menjadi fa'il sebab dia berbaris atas. Kalau dia baris depan maka boleh. Itu walaqad ataina, maka di sini tak ada fa'il, maka fa'il dia tersembunyi. Fa'il dia tersembunyi. Kecilkan mic yang ada tu. Okey. Ada suara tu nak. Kecilkan mic yang ada siapa tu? Oh, saya lihat dia tutup suara. Saya cari tangan dia. Ya. Tutup mic. Buka dulu. Baru buka ni ada tutup. Okey. Dah. Okey, baik. Kita masuk pada muka surah 191. Fa'il huma menjadi alif. Saya tambahkan tajuk yang atas tu. Bila fa'ilnya mustatirun, ya, huma, maka fi'il madinya diakhiri dengan huruf alif. Dalam kurung alif yang macam ni ya. Mad. Alif tu di sini alif yang panjang. Ya, bila fa'il yang mustatir untuk huma, kita dah belajar huwa, huma, ya. Maka sekarang masuk yang huma. Maka fi'il madinya diakhiri dengan huruf alif mad. Alif yang panjang. Alif di sini dalam bacaannya dia panjang, ya, 2 harakat. Maka di situ ada fa'il, ya, fa'il yang tersembunyi, mustatirun, ya. Contohnya yang nombor 1 kita dah bahas minggu lepas, tapi saya ulang sikit. Dalam surah Fussilat ayat 29, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana arinal ladaini adallana minal jinni wal ins. Rabbana, ya Rabb, ya Rabb, ya, ya Rabb kami, ya Tuhan kami. Arina, perlihatkanlah. Arina, fi'il amr. Arina. Alladzaini, kepada kami 2 jenis orang, ya.
adallana, yang telah menyesatkan kami. Adallana, ya. Adalla campur na, di sini na kami, ya. Minal jinni, yaitu sebagian dari jin, wal insi, dan manusia. Nah, maka di sini kita nampak ada fi'il madhi, yaitu hanya adallana, telah menyesatkan. Kalau perlihatkan ini di sini fi'il, tapi fi'il amar. Arina, nah, aroyuli, arina, ya. Adalla di sini fi'il madhi, telah menyesatkan. Adalla yudhillu. Nah, ini dia asalnya fa'ilnya adalah adalla campur huma, adalla. Adalla yudhillu. Adalla yudhillu itu sifir berapa tuh? Sifir berapa adalla yudhillu? Satu P. Satu. Satu P. Abdullah. Apa lah? CP2. CV2. Oke. A di situ tambahan ya. Habis di depan. Asalnya dolala. Dolaya, dolala. Nah, maka A di situ depan adalah tambahan imbuhan yang pertama, yaitu af'ala yuf'ilu. Adalla yudhillu. CV2 adalla yudhillu. Nah, silakan tengok CV yang B itu, jadwal sifir yang B. Maka dia sesuai dengan bentuk sifir yang kedua. 1E sampai F, lepas itu baru kedua. Berarti kalau 2 dia ada tambahan, ya. Dia rubai, bentuk yang 4. Adalla yudhillu. Af'ala yuf'ilu. Oke, ada soalan untuk contoh yang pertama? Rumah lelaki ke rumah perempuan? Rumah lelaki atau perempuan? Di sini tak dinyatakan lelaki atau perempuan. Karena dalam ayat selanjutnya hanya disebutkan 2 jenis sahaja. Maka boleh lelaki, boleh perempuan. Jin dan manusia. Jadi 2 itu apa maksudnya? 2 jenis makhluk, jin dan manusia. Nak kita katakan dia perempuan atau laki, boleh, mana-mana boleh. Kecuali kalau dia ada spesifik benda yang disebutkan selepasnya. Jadi huma ni boleh 2 ya, huma lelaki mudzakkar atau huma muannas. Mana-mana boleh. Tapi di sini huma yang ada adalah huma yang pertama jin, yang kedua adalah manusia. Minal jinni wal insi. Insi ini artinya manusia. Insanun atau insi. Boleh? Insyaallah. Oke. Kita sambung ke contoh selanjutnya yang kedua. An-Naml ayat 15. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Oke, tadi contoh yang sebelum pun ada. Contoh yang atas sekali itu disebutkan juga walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Nah, maka di situ kita terangkan lagi tambahan dia. Walaqad, dan sesungguhnya ataina, kami telah memberi ilmu. Ataina ilman. Ya, ataina ilman. Kami telah memberi ilmu kepada siapa? Kepada
Dawud wa Sulaiman. Nah, kepada Nabi Daud dan Sulaiman. Maka di sini yang menjadi fiil adalah apa? Fiil madhi mana? Ataina. Ataina. Telah memberi. Telah memberi artinya ya. Telah memberi. Telah memberi ataina. Maka fa'ilnya adalah Nahnu. mana fa'ilnya? Umar. Ata. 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 Fa'ilnya Umar. Fa'ilnya huma. Campur huma. Maka menjadi apa? Alif. Atai. Ya, atai. Atai. Ata. Yuk. Ata yu'ti. Ata yu'ti. Ata yu'ti. Untuk dua ataya. Nah, dia boleh dihidupkan ataya, tetapi di sini ataina menjadi ataina karena bertemu dengan dhamir muttasil. Huma, kalau huma ikut kaidahnya ata ya macam ni. Ya. Tapi tai. Huma untuk siapa? Huma di sini untuk Daud, Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Jadi Allah telah memberi ilmu. Ilmu di belakang tuh, ya. Ilmunya di belakang. Ataina ilman Dawud wa Sulaiman. Taina ni kalau kita datang pun boleh juga kan? Boleh, datang itu boleh. Atayati itu artinya artinya datang, artinya memberi, membagi, boleh. Jadi satu perkataan, satu verb dalam bahasa Arab tuh boleh ada berbagai makna. Macam ata, dia memberi, artinya dia juga boleh datang, dia boleh berbagi, atau itu untuk ata yati. Maknanya di sini tidak menepati apa fa'ilnya Umar Ustaz kan? Dia yang menerima maklum itu yang Umar 2 orang. Ya. Jadi tak perlulah ni di sini. Ya. Tak payah kan nak buat tak payah dah. Fa'il dia nak di situ. Bukan ayat untuk Umar kan? Itulah. Umar itu menjadi alif tadi. Betul lah tu. Fa'ilnya Umar menjadi alif. Taina, Rida, jadi dia. Ya. Itu memang dia punya root word. Ro'a, Rida is ro'a. Okey. Macam mana Pak Ustaz? Macam mana ini contoh sesuai untuk yang huma tak? Contohnya sesuai untuk yang huma ke tak? Tak. Fa'il tak. Fa'ilnya ata campur
huma menjadi ataya, atai. Jadi yang sesungguhnya kami telah memberi ilmu. Jadi fa'ilnya siapa di sini? Nahnu. Nahnu di sini Allah. Allah telah memberi ilmu kepada Nabi Daud dan Sulaiman. Kita tengok contoh yang atas. Adallana. Sama bentuknya. Ataina. Bentuknya sama. Adalla campur huma. Adalla panjang. Adalla yudillu. Telah menyesatkan kami. Adalla jadi di sini ada fa'il di antara apa? Na dengan fiilnya itu. Adalla na itu. Adalla na. Di sini juga ada walaqad ataina. Nah, di sini ada fa'ilnya. Ataina. Oke, boleh? Nah, kita samakan dengan yang di atas tuh. Contoh yang di atas, Rabbana arinal ladaini adallana. La panjang tuh dia menjadi fa'ilun mustatirun. Walaqad ataina ya di belakang tuh menggantikan huma. Ya. Ataya menjadi ataina. Atayana menjadi ataina. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Ataina fa'ilnya nahnu ataupun fa'ilnya huma. Ataina Ataina. Dan sesungguhnya kami telah memberi. Fa'ilnya mana? Kami telah memberi. Oh, kami telah memberi. Fa'ilnya? Fa'ilnya mana? Lakunya kami. Nah. Kalau ataya ataya. Itu dia bukan salah ayat di sini, cuma nak cari huma aja yang jadi pelaku. Nah, kita tajuk kita sekarang huma. Nah, huma di sini ya. Huma. Nah, huma bila fa'ilnya mustatir, huma maka fi'il madinya diakhiri dengan huruf alif mat. Nah, huruf alif mat di sini. Ataya. Bukan ataya. Ataya maka dia bertemu dengan na, maka menjadi ataina. Macam tu. Atau nak kita kekalkan nahnu di sini sebagai fa'ilnya, pelaku. Kalau fa'ilnya nahnu maka hilanglah itu. Kaidah yang ini, kaidah yang di atas ni maka tidak berlaku. Macam mana? Kalau tambah na, Ustaz, dia jadi nahnu kan? Nahnu. Dia bukan huma, dia kena ataya saja kan kalau kita tengok sifil di sini. Ataya, kalau dia akan jadi ataya. Alif di belakang. Kalau nahnu, na di belakang. Na dan alif cuma. Kalau fi'il madi.
Ustaz, boleh kita refer pada diagram kuning A. Kuning A. Tengok diagram kuning A lah ni. Okey, cuba tengok siapa yang ada diagram kuning A. A. Dia tak ada na. Nahnu dia ada na. Okey. Diagram kuning A. Ganti nama pertama. Ya. Tu Umar bawah tu. Huma. Ganti nama ketiga. Yang Huma ganti nama ketiga Huma. Ganti nama ketiga yang Huwa Huma, Hiya Huma. Ya. Maka kita merujuk kepada yang pertama. Ya. Huma dia hanya alif sahaja dan baris atas. Maka kalau kita ikut kaedahnya, maka contoh yang kedua ni tak sesuai lah, ya. Ya. Tak sesuai. Maka contoh yang kedua ni untuk nahnu. Ya. Maka kita kita padamkan untuk contoh yang kedua macam tu. Ya, makku jamaah semua. Karena ikut kaedah, maka dia tidak sesuai macam tu. Lain putus-putus Ustaz. Lain putus-putus. Ustaz cakap putus-putus. Okey, kalau macam tu berarti nombor 2 ni dia tak sesuai dengan kaedah, maka kita skip saja ya. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Di sini fa'ilnya adalah nahnu. Nah di sini. Ini fa'ilnya nahnu. Nahnu. Kita dah bahas juga yang contoh yang pertama tu. Kita jumpa lagi kat sini. Yang pertama yang atas tadi sekali. Di sini ya, walaqad ataina. Kita dah bahas ini. Maka ata yu'ti nahnu ataina jumlah fi'liyah. Maka contoh yang kedua ni kita padamkan. Kita tak masukkan dalam contoh yang fi'il madhi diakhiri dengan huruf nahnu. Huruf alif mad. Maka di sini kita tak kira ya. Okey. Tapi nombor 3 tak ya. Okey, kita terus ke nombor 3. Al-Maidah ayat 27. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi id qarraba qurbana. Watlu ceritakanlah alaihim kepada mereka naba'a kisah ibnai Adam. Ibnai ini kedua putera Adam. Kedua putera ini siapa? Habil dan Kabil. Bil haqqi, menurut yang sebenarnya, menurut yang betul, yang hak. Id qarraba, ketika keduanya mempersembahkan kurbanan, sebuah pengorbanan atau korban. Jadi kita kena ceritakan yang betul, mana kisah dua anak Nabi Adam, Habil dan Qabil, dengan sebenar-benarnya kisah. Ya. Okey. Maka di sini watlu ceritakanlah. Maka dia fi'il amar. Tala yatlu. Tilawah. Tilawah ni berasal dari kata ni. Watlu. Tilawah. Tilawah ni membaca. Tilawah tu
Di sini cerita watlu. Alaihim bukan fi'il naba'a. Naba'a ni apa? Naba'a adalah kisah. Naba'un. Ibnai itu dari kata ibnun. Ibnun itu satu. Kalau dua ibnani. Di sini ibnai, ya, majrur. Naba'a ibnai. Naba'a ibnai, majrur di sini. Adam, Nabi Adam bil haqi, dia dengan sebenar, bukan fi'il, ya. Il, ketika qarraba, keduanya telah mempersembahkan, telah menunjukkan, qarraba, kurbanan, korban. Maka disinilah fi'il madi ketika keduanya mempersembahkan. Dua di sini, ya. Keduanya mempersembahkan. Maka mana fa'il dalam fi'il madi tersebut? Fa'ilnya adalah tandanya ada alif di belakang. Alif mat, qarraba, kedua. Jadi pelakunya siapa? Kedua. Kedua ini adalah pelaku. Ya. Benar agama. Qarraba. Kalau satu qarraba. Kalau kita sifirkan, kita tengok huwa, huma, hum. Kalau kita buat macam tu, coba kita buat. Saya buat, ya. Huwa qarraba, huma qarraba, hum qarrabu, hiya qarrabat. Huma qarrabata, hunna qarrabna. Tuh, ikut kaidah yang ada tuh. Anta qarrabta, ada syabdu di situ, qarrabta. Itu sampailah akhir, ana qarrabtu, saya mempersembahkan, qarrabtu. Nahnu qarrabna. Maka di sini qarraba dia adalah fi'il madhi yang diakhiri oleh apa? Mat, yang menunjukkan mat. Alif tersebut adalah fa'il mustatir, fa'il yang tersembunyi. Karena mana fa'ilnya? Fa'ilnya tak ada di sini. Maka disinilah tersembunyi. Untuk siapa? Qarrabani dua. Keduanya itu siapa keduanya? Merujuk kepada Habil dan Qabil. Habil dan Qabil. Tapi Habil Qabil tak disebutkan di sini. Kalau disebutkan id qarraba Habil wa Qabil qurbanan. Tuh, kalau nak disebutkan. Tapi di sini tak disebutkan. Dia tapi kalau kita i'rab, alif itu ialah apa nama ni? Fa'il, Ustaz, kan? Ya, fa'il. Kalau kita i'rab alif tu ialah dhamir. Dhamir muttasil mabni ala sukun fi mahalli raf'in fa'il, kan? Bukan dhamir, dia fa'il mustatirun. Jadi di situ kalau kita i'rabkan, qarraba adalah fi'il madhi mabniyun alal fathi. Lepas itu disambung dengan fa'ilun mustatirun. Fa'ilun mustaqdirun takdiruhuma. Diandaikan huma. Saya tulis ini qarraba fa'ilun sama dengan qarraba campur huma menjadi qarraba.
Fa'ilun qarraba yuqarribu. Qarraba yuqarribu itu artinya mendekatkan. Mendekatkan. Mempersembahkan. Jadi Habil dan Qabil ini qarraba, mendekatkan diri dengan Allah dengan cara berkurban. Qarraba. Qarraba kurbanan. Korban itu bahasa Melayu juga ada. Jadi korban, raya korban. Nah, itu untuk apa korban? Itu salah satu tujuannya adalah untuk kita mendekatkan diri kepada Allah. Qarraba yuqarribu. Artinya mendekatkan. Nah, agar kita dekat dengan Allah. Korban. Ustaz, kalau kita bincang rumah tu semuanya fa'il tersembunyi ke? Fa'il tersembunyi, fa'il tersembunyi. Semua sembunyi mustatir. Oh, itu kita kata tadi tu fa'ilnya mustatir. Alif tu adalah fa'il. Fa'ilnya adalah mustatir. Okay. Kalau alif fa'ilnya, kalau fa'ilnya fa'ilnya umar. Fa'ilnya umar. Ya. Oke, boleh? Boleh. Dua orang tu anaknya Nabi Adam. Oke, baik. Selanjutnya. Contoh yang keempat, boleh? Kita sambung. Okey. Ada, betul dah. Okey, itu ada television siapa yang on itu. Rabanin sifat 3. Sifat 3. Ya, fa'ala yufa'ilu. Qarraba yuqarribu. Okey, selanjutnya contoh yang keempat. Al-A'raf ayat 22. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma daqash syajarata badat lahuma sawatuhuma. Falamma tatkala daqa keduanya telah merasai asyajarata buah kayu itu, badat lahuma nampaklah bagi keduanya sawatuhuma kedua auratnya. Suara Ustaz putus. Putus. Tak dengar. Putus tak dengar. Dengar aku boleh? Aku boleh? Jamaah semua boleh dengar? Okey. Sekarang dah dengar. Okey. Falamma daqash syajarata badat lahuma sawatuhuma. Falamma tatkala ketika daqa keduanya telah merasai asyajarata buah kayu itu, badat lahuma nampaklah bagi keduanya sawatuhuma auratnya. Okey. Falamma mana di sini fi'il madhi? Falamma bukan daqa. Daqa di sinilah fi'il madhi. Daqa
telah merasai. Zaqa. Siapa yang merasai? Keduanya. Zaqa. Di sinilah tanda keduanya fa'ilnya adalah fa'il mustatirun dengan tanda alif di belakang, alif panjang. Zaqa artinya keduanya. Zaqa yadu zaqa panjang menjadi zaqa. Fa'ilnya zaqa yaduqu. Zaqa yaduqu. Sifat apa tu? Zaqa yaduqu. Satu E betul. Daqa fa'ala yaduqu. Kita tengok yang madinya. Daqa yaduqu. Daqa yaduqu. Madi daqa. Mudhari yaduqu. Fi'il amarnya apa? Biasa kita madi mudhari amar kan? Nah, daqa yaduqu maka fi'il amarnya apa? Nah, duqa. Duk. Duk. Rasakanlah. Rasakanlah. Daqa yaduqu. Duk. Rasakanlah. Maka di sini zaqa campur huma. Maka menjadi apa? Panjang. Zaqa. Zaqa. Nah, zaqa menjadi panjang. Zaqa. Zaqa huwa. Zaqa huma. Hum zaqu. Oke? Oke. Falamma dzaqas syajarata. Nah, dibaca pendek sebab dia bertemu dengan alif lam. Alif lam syamsiah sini. Falamma dzaqas syajarata. Terus sifat masuk pada huruf selepasnya. Dzaqas syajarata badat lahuma. Nampaklah. Badat. Badayabdu. Ya. Badat nampaklah bagi keduanya sau'atuhuma. Auratnya. Oke? Ada soalan untuk contoh keempat? Lahuma bukan lahuma Ustaz lahuma. Lahuma adalah domir apa? Domir muttasil. La campur huma, lahuma menjadi domir muttasil.
Oke. Kalau ada soalan kita sambung ke contoh selanjutnya. Yang kelima. Al-Qasas ayat 23. Boleh dengar ya? Putus-putus kita? Boleh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Imra'ataini tadudan qala ma khatbukuma. Imra'ataini tadudan qala ma khatbukuma. Dua orang wanita yang sedang imra'ataini, dua orang wanita, tadudani yang sedang menghambat. Tadudani menghambat atau menghambat itu apa di sini? Ternaknya mengejar. Boleh. Qala menghalau. Musa berkata, qala Nabi Musa berkata, ma khatbukuma. Apakah maksudmu dengan berbuat begitu? Berbuat begitu. Ma khatbukuma. Okey. Mana fi'il madhi? Kita cari fi'il madhi imra'ataini. Imra'ataini dua orang wanita, bukan isim tadudani yang sedang menghambat atau menghalau. Tadudani. Apa nih fi'il apa tadudani? Tazudani. Fi'il mudhari atau madhi? Yang sedang. Yang sedang di sini ya. Qala fi'il madhi, tapi untuk satu ma khatbukuma. Khatbukuma. Apa itu khatbukuma? Apa maksudmu? Ma khatbukuma. Maksud bukuma berdua. Maksud kamu berdua. Apa maksud kamu berdua? Apakah maksudmu dengan berbuat? Makolatan. Bagaimana di sini ada fi'il madhi yang diakhiri dengan alif. Mana ada tak? Kolata kuma untuk perempuan. Kolata. Mesti cari fi'il dulu. Fi'il tu ada huma di dalam fa'ilnya. Kola, orang. Oh, ada tambahan ya di situ. Apa nama? Ma khatbukuma. Di sini ada qalata ya. Qalata qalata la. Nasfi. Qalata. Artinya qalata keduanya menjawab. Menjawab.
keduanya menjawab. Oke, maka di sini qalata ya, qalata sebagai fi'il madhi yang ada fa'ilun mustatirun. Mana yang fa'ilun mustatirun? Ta, di situ ta sebagai fa'ilun mustatirun. Ta, keduanya menjawab qala, dua orang perempuan. qala fa'ilnya qala campur huma. Huma yang muannas ya. Ya, dua muannas. Nah, muannas. Maka menjadi qala ta. Qalata. Huma yang muannas, tengok sifat E. Huma untuk muannas, hiya huma hunna. Maka ada tambahan apa? Tambahan ta. Ta dan apa? Alif. Alif. Ya. Ta pada atas dan alif. Qalata. Maka di situ menjadi fi'il madhi yang ada fa'il tersembunyi. Oke? Betul lah tu. Qalata muannas ta'arif. Betul dah. Aku tanya. Aku nak tanya. Ya, aku. Tazudani tu asal dia perkataan apa? Ini mudhari kan? Ya, mudhari. Tazudani. Tadudani apa asalnya? Imra'atani tadudani. Ini mudhari kan? Kalau asalnya jaga duna. Taduda. Tadudani ya. Tadudani asalnya apa? Zawada. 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 Tadudani. Tadi menghambat, mengejar. Menghalau, menghambat macam tu ya. Zawada. Okey. Ustaz betulkan ejaan qala fala. Fa'il. Oh, fa'il ya. Fa'il. Fa'il. Oke, untuk saya buka kamus nih. Untuk tadudan ini asalnya zada, yadudu makku.
asalnya dawada, tapi yang di sini tadudani adalah asalnya dada yadudu. Dada. Ustaz, betulkan ejaan. Yang mana? Tu, betulkan ejaan. Pala, bola, fa'il. Fa'il. Tersalah eja sikit tu. Fa'il. Yang mana Pak Bu? Untuk nombor 5 tu fa'il. Nombor 5. Dah. Bola campur rumah. Dah saya tukar ya. Nombor 5 di bawah tu yang Ustaz terang tu. Ejaan tu macam salah. Salah. Balak. Nombor 5. Apa yang Ustaz tulis tu. Betulkan. Balak. Dah saya tukar. Fa'ilun dah saya tukar ya. Ustaz, minta diri ada hal sikit Okey. Tak maaf. Saya keluar Ustaz Wah. Ini. Tak jumpa. Nombor 5. Nombor 5 yang bawah kan saya dah tukar ni fa'ilun. Dah tak apalah. Dah faham lah. Fa'il. Ya Mak Bu? Ada lagi Mak Bu? Tak ada dah. Betul semua dah. Dah saya tukar ya. Dah bagi. Dah. Okey dah Mak Bu. Yang fa'il tadi dah saya tukar. Yang ni kan Mak Bu? Dah? Ya. Fa'il yang tadi home pula. Home. Okey, kita sambung ke home. Bila fa'ilnya mustatir dalam bentuk hum, maka fi'il madinya diakhiri dengan huruf waw dan alif. Waw dan alif. Ya. Waw dan alif. Kita tengok sini. Dalam surah Al-Baqarah ayat 277. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus sholihat. Inna, sesungguhnya, alladzina, orang-orang yang beriman. Alladzina amanu, orang-orang yang beriman, amanu wa 'amilus sholihat, serta mengerjakan amal soleh, amal kebaikan. Mana fi'il madhi? Orang-orang yang beriman di sini madhi amanu wa amilu, dan mengerjakan. Amanu wa amilu di sini hum, fa'ilnya diakhir dengan waw dan nun. Waw dan alif. Amanu wa amilu